takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Chomwe ndingakupempheni audio iyi musasiyire panjira, imvereni mpaka kumapeto. Osayiwala kupanga share, subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Mafuta nisinde kuwaona bwino, nisinde kuwaona mavoti, nisinde kuwaona bwino mpaka pale nisinde kuvesa. Actually, what has happened? No. No. Sinde kuvesa ini, sinde kuvesa. Aish, my God. Habari? No. Pota kadari kuwerenga titikiri. Tivisa pateno kurokozo. Atati awina koda anthu muli maso kodi makomomo kuno branja chiro bwendeya sokonekereratu anthu akanga ali masana muzimbo pachiphokosochi Atati awina moto kuti bu ile bwanji akakamire bwanji ife tosainira atu kumpoto kuno tikuyamba atu kumpoto kuno akachedwa kuurusa kuti mwina zilankhula manyi ngatawo isi tikuwafuna ndi pang'ono kuchobe azipita amene azipita kumpoto kuno tavota kuno siti mamfuna kuti kati mpongozi watu anakwatira kuno ayi angotenga Ford watu pangongole osatilipira mafodi ya siti namalize kugulisa siti kumufuna ndi pang'ono azuza anthu kunkhata beu kuzuza anthu kuwatamangisa anthu akala 30 chakuti iyezi kuwazuza osapasa ndi chakudya siti kumufuna kumpoto kuno komaza katichedesera kuurusa tikuyamba apa tifuna tiyambe madema apa tiyambe kuti aziwe kuti kumpoto si mbali ya chakwera mbali yake si yachakwera kuno ni mtalika yeka kuno tachita kumupangira dala tavota chikuwawe mpongozi wathu onyasa ngati ameneyo. Tinakupemphani kuti mukhale nafe tikuyamikani kuti munali nafe pamene tili kunyamuka pano ndipemphera kuti mukatiyang'anira wina aliyense mukatiteteza ndipempheranso dziko la Malawi limene lili kukhala moyembekezera ngati mchipinda choberekera Yehova katilimbiseni mtima katikhwimiseni kalitetezereni iwo amene ali nkulira atonthozeni komanso iwo amene ali nkusowa mtendere apaseni mtendere president athu amene ali nkuyembekezera kulumbisidwa posachedwa apa afungatireni apaseni mtendere mwasunge ndi chimwemwe komanso ndi supporters onse amene awina kale. Yehova mukalemekezeke ndi kutamandika nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu tikuyembekezera kuti anthu sopano sadyaso mtoliro koma akadya nyama akadya mosangalala akadya mokwanira monga iwo momwe Mulungu mufunira kuti tikadyere pa tsiku lino lapasi mu dzina la Yesu Khristu apemphera amen.